Nyob zoo, hnub no peb yuav los mus kawm txog qhov uas peb sau ntawv qhuab qhuam, peb sau ntawv hauv Messenger pes qhuam lab uas peb sau ntawv rau ib tug phooj ywg twg los yog tias peb cov kwv tij neej tsa twg peb tsis pub lwm tus paub na. Ntawd hais tias peb sau peb ob leeg, yog peb sau lub no, piv txwv tias lub no yog yus lub, lub no yog yus tus phooj ywg lub, es yus sau yus lub mus rau tus phooj ywg ntawd, es ntawd hais tias tsis pub uas lawv paub li, yus thiab yus tus phooj ywg paub xwb. Hnub no peb los mus kawm tus es ntawd yom, nws yog Messenger na, tab sis peb cov phooj ywg feem ntau peb siv, peb cov phooj ywg ho tsis tau siv dua ces nej ho tsis paub, tab sis hnub no kuv coj peb los mus kawm siv. Thaum uas peb los mus rau Messenger, ces piv txwv hais tias kuv tus phooj ywg yog tus no, ces kuv xav sau ntawv nrog nws tham na. Piv txwv kuv tus phooj ywg tus no ces kuv sau hi rau nws. Piv txwv kuv tus phooj ywg yog tus no yom, kuv sau hi no rau nws na, ces tus tom no nws yuav teb Facebook Messenger, ces nws yuav pom sau hi no thiab. Nws yuav pom sau hi no tuaj, ces hi no tib yam yom. Ces thaum nws zoo li no tau no ces peb xav nkag mus qhov sau ntawv tias qhuab qhuam lab no ces peb taum mus rau saum lub pes tua ci no na, pes tua i me me no, peb taum mus qhov no. Ces yuav pom qhov peb tus profile no ces peb los mus rau ntawm qhov pais thib kas xum thab nas lab no na, peb nkag qhov no. Ces thaum nkag qhov no ces peb mam sau ntawv dua tshiab, peb mam sau ntawv hi. Thaum peb sau ntawv hi no ces nws yuav tawm, nws yuav tawm txawv os. Peb sau, peb tawm qhov no mus los peb xam kej hais tias peb tawm qhov no mus. Peb tawm qhov no mus ces nws yuav nyem, peb tus phooj ywg no yuav nyem ua ob tug. Nyem ob tug no, ib tug yog tus saum toj no, tus saum toj no muaj lub ntsuas phoom, ho tus qab no tsis muaj. Ces lub tom no tib yam. Thaum peb tawm ntawm no mus na, ces peb yuav pom tias lub tod los nws zoo tib yam. Ces lub peb siv kas xum thab nas lab no es tsis pub leej twg paub no ces yog ob lub saum toj, peb thiab peb tus phooj ywg paub xwb. Ces thaum peb rov qab sau ntawv rau nws na, thaum peb rov qab sau ntawv ces peb taum qhov no, ces nws muaj kev sau ntawv li no, xws tias nyob zoo. Ces thaum yus lub nyob zoo tom no ces nws yuav pom nyob rau lub tom no, lub tom no yuav pom qhov tias nyob zoo tib yam. Ces nws yuav pom qhov nyob saum toj no xwb na. Ho lub hauv qab no nws tsis pom, lub hauv qab no tsis muaj, tus hauv qab no nws tsis muaj. Lub tom no los tib yam, tus hauv qab no tsis muaj. Ces piv txwv hais tias lub xov tooj no nws siv ob tug Messenger, ib yam li tias ib tug fev no ob lub xov tooj siv los yog tias yus sau lub no mus rau lub no xwb ces lub no pom xwb, ib lub nws tsis pom. Ces thaum peb sau vib thi no tiav ces peb sau qhov peb los mus paub txog qhov tias es peb sau tsab ntawv rau na, es peb teeb sij hawm kom nws lwm nws auto no mas peb tsis tau lwm tsab qhuab qhuam ntawd na. Xws li tias kuv kag mus sau qhov no, kuv xav sau tsab ntawv uas nws lwm nws na es kuv tsis tau lwm na. Peb nkag mus qhov no, ces peb los mus sau ntawv. Qhov no yog tias peb yuav mus tiv taab qhov uas lub sij hawm uas peb sau ntawv mus nws lwm no ces peb rov qab mus taum qhov puag saum no. Ces nws yuav muaj ntawm qhov no qhuab qhuam thib hais pais no, ces peb los mus xaiv nws muaj, thaum ntej mas nws pim no ces nws muaj sij hawm npaum no na. Ces xws li tias peb los mus xaiv sij hawm tias piv txwv kuv xaiv qhov 10 vib. Ces peb sau ntawv qhov tias hi nyob zoo. Peb xa mus qhov tsab ntawv no mas thaum peb xa mus mas yog hais tias tus lub xov tooj tom no nws tsis saib los yog nws tsis qhib xyuas no ces tsab ntawv no nws tsis ploj, tab sis yog lub tom no nws qhib saib na. Piv txwv lub tom no nws qhib saib, nws tib tau na, nws tib tau saib no ces lawv yuav nap sij hawm thawj lam no, nap sij hawm thawj lam ntawm qhov no, lub sij hawm yuav tig rov qab na. Ces thaum lawv nyeem tag nrho lawm lub tom no lwm ces lub tom no nws lwm ploj tib yam. Ces qhov no yog qhov uas taab sij hawm sau ntawv uas peb sau mus ces nws lwm na. Ho yog thaum peb hais tias peb tsis siv lawm no ces peb muab lub no pim, muab tus saum no lwm. Ces nws ua li no ces zoo li hais tias peb tsis tau sau ntawv rau leej twg li no. Ces rau qhov tias thaum peb mus saib qhov no ces nws zoo li qub. Peb mus saib lub tom no zoo li qub ces zoo li yus tsis tau sau ntawv rau leej twg. Yog li ntawd tsam cov phooj ywg sawv daws ho tsis nkag siab yom, yog li kuv rov qab kom ib zaug rau peb saib. Ua ntej yus yuav nkag tau mus qhov kas xum thab nas qhuab qhuam lab mas yus tsum nkag qhov no. Ib yam piv txwv tus phooj ywg no, koj yuav tsum sau haij mus rau nws kom es nws muaj es koj li thiab nws li. Yog muaj lawm no ces koj taus qhov pog saum no. Ces koj los mus rau ntawm qhov ua luj kab ces no na. Qhov daim no mas nws tsis muaj qhov tsab qhuab qhuam mus taab sij hawm os. Qhuab qhuam mus taab sij hawm nws peb sau mus es nws lwm nws na nws tsis muaj. Thaum peb nkag mus qhov qhuab qhuam xum thab nas lab no tas ces peb sau haij no mus rau lub tom no. Ces lub tom no nws yuav pom, thaum nws pom lawm, nws pom koj pom lawm no ces koj thiaj taab tau qhuab qhuam mus lab, qhuab qhuam mus taab sij hawm ua ntawd na. Ces thaum zoo li no ces koj taus lub es tim no ces nws thiaj pom tsab qhuab qhuam mas hais tias peb sau es pes tsawg nas this nws mam lwm na. Ces thaum txog li no ces peb los mus xaiv sij hawm, 1 nas this 2 nas this los nyob ntawm peb. Kuv piv txwv tias kuv siv 5 vib nas this. Thaum 5 vib nas this kuv sau ntawv mus rau tus tom no no ces nws yuav raug lwm mas. Kuv sau 5 vib nas this mus rau tus tom no, yog tus tom no qhib lawm no ces lawv yuav nas thuam lam. Nas thuam lam ces yog kuv lub no lwm ces lub tom no lwm. Ces kev siv qhov kas xum thab nas lab ntawm Messenger ces tsuas muaj li no xwb. Ua tsaug ntau cov phooj ywg sawv daws, yog nej saib tsis nkag siab li cas no los ho sau ntawv rau kuv, kuv mam ho qhia kom peb nkag siab thiaj paub meej dua no. Thiab tsis tas li ntawd cov phooj ywg, yog cov video kuv ua yog nej hais tias nej xav kom kuv ua txog tej yam xov tooj uas nej siv uas nej tsis nkag siab li cas no nej sau comment rau hauv kuv cov video na, es kuv mam ua cov nej tsis nkag siab ntawd kuv mam mus tshawb nrhiav los rau peb sawv daws tau kawm thiab tau paub tib yam yom. Yog li ntawd ua tsaug ntau thaum no thov nej pab nias kaum tiv tam thiab nias lub tswb pub rau kuv, kuv tso cov video tshiab tuaj nej thiaj tau paub thiab thiaj tau pom. Li ntawd ua tsaug ntau.